dø we gwàytù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 21 tut 15 ciq kèní 19 ciq vdóng. Dèníò Gvray mòngkà taq Yesu svng dvzv́r bida shóngshì we dang yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà taqø Yesuí bida svng Yohan angcè Simoná, yarì mvdv̀mø te ngà svng nà èshóngshì ma wa nø vshø̀m boq rø nòe. Wedø røtkà lòng svng mvdv̀mrvm kèní dèdvma nò dvgvp røtlv́m yùl we ínìgø vrá vtà nò gǿ dvpvt nø yvk we røtkà tiq lòng ni íe. Wedø í we røtkà svng la Yesuí nøngmaq kaq svng èrøtna nì dvgvp kadø wa la vtàn lú ngì ma. Nøngmaqí dvdvm dvtøpshìlv́m tvrà tiq lòng ni íe. Pv̀ngbè Yesu shø̀n we taq bida gø vsvng rì yv́ng kèní bashà vsvng tiq gǿ ni íe. Wervtnø pungaq vnǿn we tvrà nø ni dvvl wa lòng svng a ngí cíngsháò we gø íe. Wedøni bidaí vtàn ráà we taq gø Yesu nø pà gø wá dá ngò pè dvsházā shóngnøt dv̀nzø̀ng pè í we svng sháò we rvt Yesu svng shóngshø̀nge wa we vtv́nkà kàciq svng zíò we gø íe. Ang taqø kùngà vnǿn we tvrà vl we ínìgø a ngí Yesu svng vtàn bǿà we kàciq lòng døni angò shølshú svra pè í we Yesu kaq svng ang tiq dvpvt shóngshì nøt kèní angò laqyà rì svng cv̄nshì nø Yesu ang dang svng shvkse wáshì ráì we gø íe. Pita nø Yesu dang shvkse wáshì taqsórí ang gønshaq zíshì høqshaq dvzaq dvkv́ngshì ráì we rvt shànshér vsvng wa we shé mò lòng svng gø vtoshì lún rà we íe. Wedøni nøngmaq shvngbe gø Yesu mèpvng cà nì we tvrà taq bida døni Yesu Kristu svng shóngshì nø noqngø̀m we taqsórí ang mèpvng cv̀n we cv́nshú shvlá rì bøn lún hø dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní nònggùn zi dvtit tvlē we yayv́ng na ròe shvngbe kaq svng pà mvrà.